Tingnan nyo guys, oh. Isang power bank. Tapos malapit na mahulog, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Siguro, galawin na lang natin yung sa likod. Tapos madudulas yan. Ganito na lang. Saklo. Tapos pindot. Yan. Kinulang pa? Uy, hulog ka na. Okay. Hulog na lang tayo. Wala tayong magagawa. So guys, ito, pag malapit na sa butas, huwag nyo nang damputin yan. Sa gilid-gilid nyo, idampot para hindi yan, kasi kung mahawak yan, itatapon nyo sa malayo guys. Pindot. Yun guys, nakuha na natin. Yan, ayos. Yan, power bank guys, yan o. 22.5 watts power bank. Yan. Ayos. Ayos. Thank you, Scroll Machine.